paling bagus? I Ogut. Oh, yén paling gedé I Gaus. Ha, Mangku Dalang Suganio. Yé, nyi ngawag-awag. Sisiang mimin. Oh. Oh, tan matunangan atuh. Cek. Yé, dok orang-orang gitu, Pak Angku nak berdua lah rabi. Ni bare nomor telu. Belakang pané, belahan paso. Gumiling aja liu, ada né kéné, ada né kéto. Ada demen lawar banak, ada demen tekén arang, ada demen tekén luar. Ibu ngomong, ujung selat celana ngidang nuju. Ada. Nyelekep di bangkiang adi. Agar, agar, agar. Ada. Selepang layahé. Selepang. Eh, ngalang adi kéto. Delep, delep. Ada pinaka penyekjek. Nah. Nyai penadian rarong ménénan. Jegég sisi. Wah, niki paling moglong anget galungan niki lho. Wana niki keputusan paling. Wana. Takut. Dong Déwa Ratu. Tumbén jani tiang aturang ayah mriki. Ka gumin belalang. Ka gumin bebalang, oh. Dong Déwa Ratu. Pang ten mara pesu tiang ampun ngangin ngauh niki pangastungkara dumun. Om Swastiastu. Nyén orang Om Santi-Santi mara to. Ada, jok. Aéngé wawanin malih pisan. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Bin cepok ngorang Om Santi-Santi nah. Bin nyekel jaga mau di pertigaan delod né. Aduh, jeg. Ni kéngkén ni, Sang Hyang Scooby-Doo medal di. Aduh, jeg. Dong Déwa Ratu. Tumbén jani tiang aturang ayah mriki, tepuk tangan dumun sareng penyanggra duéné niki. Mara negak tiang, ampun abang ngeteh, ampun abang ngejaja. Nanging wénten masih sempat tiang aturang ayah mriki. Tumbén jani tiang aturang ayah mriki, nawang téh cap jedog. Jedog negén sing tanjéna. Ten kenapi, polih gén tiang aturang ayah mriki bedemen atin tiangé. Napi malih kasarengin penabuh bagus-bagus kéné, tepuk tangan dumun sareng penabuh duéné niki. Aduh, sombong prajani mara katarang kipak-kipak prajani. Éngkén tumbén ngamelan sarai jegég, oh. Ten wénten né jomblo niki siki. Ané kén jomblo. Adi onyang menék lima, adi. Ané kén jomblo. Adi saling dudéng, adi. Eh, beli yén magambel jang malu roko, eh. Menya gedeg basang tiang, jabut tiang rokon beli nyan. Jati jomblo. Ampun dué tunangan. Ané, sing, né, ada kipak-kipak. Ampun dué tunangan. Ampun. Oh, ampun dué kurenan. Péh, bong, penjak di belakang, oh, bungut tiangin kurenan beli nyan. Meniki ada di samping nih. Ampun. Ampun nganten. Adi onyang penganten, adi. Sing ada né du truna niki besik. Ané ké, oh niki. Niki ten truna niki wastane. Truli. Truna lingsir. Aduh, niki tukang tuk tiangé jomblo. Jomblo. Kayun sareng tiang. Ané kén jomblo. Main joh né. Oh, to. Ané di samping anu tinggal to. Ané kulitnya putih to. Aduh, jati jomblo, Pak. Jati. Oh. Nah, besenya penabuh onyang aku bengelah kurenan né. Spesial nongosan sanggah cucuk dini. Ampun, dué rabi, Pak. Ampun. Koné jomblo, nyén orang jomblo mara to. Ten ngalih né nomor 2. Béh, prajani mara poan tiang kejengat, kejengit, bapaké jang malu HP, benjak chat kurené, Pak. Kéngkénang bang tiang lakar madaya, ngelah somah nakalné buka beli. Ketara, ketara, suba ping pindo, ngajak somah pisaga ka bungalo. Sing bajang, sing tua, kéngkén dogén beli masih kanggo. Sombongin bapaké rayu benjak ba di belakang, bang pok gé, bang pok gé, kéto dasan. Aduh, jeg sajan, boh. Oh, niki mula khusus nggih, né nongosan sanggah cucuk kanan dan kiri mabaju selem. Aduh, lén siki udangé, Pak, nganggén udang ungu. Oh, sekegong. Yén jumah tiang wénten kekaryan, ané khusus mau udang barak, Pak Pecalang. Yén mau udang selem-selem, sekegong. Yén ané mau udang ungu, tukang ngejuk céléng. Aduh, pih, tiang nepuk bapak niki ngelah kumis tipis-tipis kéné tiang dué pantun, Pak. Pirengang nggih. Beli ubi di Palembang. Jangan lupa membeli pisang. Laki-laki zaman sekarang yang berkumis yang merangsang. Aduh, jeg. Suud mondong rayu. ané tua-tua, jani ané truna rayu né di samping né. Adi ja kéné liusan ané nongos sanggah cucuk, adi dadi kalian di sing basing sanggah cucuk ya. Mun beli ampun udah tunangan. Ampun, jakti ampun udah tunangan. Bukit Asah jukut pangkung asal kondén sah nak dadi tiga. Kayun nyén tanda ka Gianyar. Ten, tiang madué tanah linggah beli. Tanah pisaga. Muan beliné masunar, satmaka sunarin bulan. Aduh, adi gending tiang ngaon, gamalé nganginang adi. Nyinahang bagus beli sekadi bulan. Adi ané ni rayu ané durin ngejar adi. Aduh, jeg sajan, mula tumbén jani tiang aturang ayah mriki dong. Di sentengan kalang ané mentik punyan gedang kéné besik. Aéng linggah kalangé cara lapang sepak bola kéné dini. Ni kalau ngadang calonarang apa ngadang pertandingan sepak bola kéné dini. Éngkén gelur-gelur. Nyén wanén dini. Oh. Adi mara jagjagan melaib adi. Nyén ajak telu bani maju ke depan, bénjang di belakang, bawa hadiah. Sekan. Siapa cepat dia dapat, ajak telu kan. Main, main. Sekan main ajak telu kan, main, main. Oh, main, bén dua, bén dua. Main. Ajak tetelu. Oh. Main né milu né. Sik, dua, telu. Ané tunjuk mai main. Sajan bo becing-becing ini né. Dah né, ditu gelur-gelur, main né, mejujuk ajak telu to. Main né. Hitungan kelima, yén sing yang maju, enjak di belakang hadiahé angus. Satu, dua, tiga. Yuk né, yuk né. Oh, boy, main bén dua, bén dua. Main né. Tepuk tangan dulu dikit. Paling gedé, paling cenik, paling gedé mental. Bén dua sing yang maju. Main. Bén dua. Énggal, Dék. Yuk, né. Tuh, ané udang né misi kupu-kupu tuh. Main, né. Nang mau baris malu. Ini ané paling gedé di tengah. Aéng gedéan kompék, né misi pis. Sing. Nang mau baris lah. Wih, ini paling bagus ini tuh. Mau baris lah. Main dini. Oh, dini. Oh, né setengah, ané cenik pang setengah. Dingan munyin mbok nah. Yén mbok orang ke satu, goyangané ke kanan. Yén mbok orang angka dua, goyangané ke kiri. Kéné. Enjak, nyén goyang paling heboh di belakang, enjak sekan bang boh hadiah. Yén mbok orang angka telu, goyangané ke belakang. Kéné. Yén mbok orang angka empat, goyangané ke depan. Oh. Nyén ja pelih bénjak sing dadi negak nih. Satu. Dua. Adi kompromi, adi. Tiga. Empat. Empat, dua, satu. Aduh, nih. Nih ajak dua, dadi negak, bénjak ke belakang nah. Bang mbok nyonyok. Ini ada balik tadi, oyo malu dini. Aduh, jeg sajan, lu tepuk tangan sareng sami, sareng alit-alit duéné. Luar biasa, gedé mentalé. Aduh, jeg. Inggih nika wantah inggih titiang kegonjakan. Pamekasné mangkin wénten ya titiang niki ring jagat Dirah. Oh. Nanging nak ten didian tiang atur ngayah mriki, ngajak tiang nyama Luh Rarung. Dong ija kadén laku kena jani sebab sing bangun-bangun. Tan sakadi bajang-bajang sané wénten iriki. Oh, mara bangun kemudian nyampat nyatahin nyakan ipun nyaman niki nak tiang nak ten. Uli mara menék ai kanti tuun ai nak di kamar kan gaéné ma-TikTok kan. Mangkin yén ten ngelurin tiang kita ampun bangun. Luh. I Luh. Pesu-pesu énggalan Luh, ba pedampiak ida dané dini di jaba. Luh. Oh, monto gelurin sing masih bangun-bangun. Dong apa ya gaé dini di tengah? Luh. Luh. Adi ditu masaut adi. Luh. Bin cepok nah. Énggal-énggal pesu Luh. Bantos-antos dini kén kurcaci-kurcaci ya dong. Kéngkén Rai. Gelur-gelur kén nyanyi itu sing bani ibu didi uyak becing-becing. Wéh. Adi jeg gelur-gelur kéto, adi dadi nak bajang. Aja nyesepan, engké nyesep tawangi cang dini sedang bermesraan ngajak si Gaus. Nyén? Ajak nyén? Si Gaus. Si Gaus? Au. Pih, dong ulian to. Eh, pang tawangi to pecéléng paling gedé dini di Langan. Pecéléng kéto. Pih, asin boli tuni makelosan sing pesu-pesu dong ditu ngajak apa pecéléng saling rayu. Yén nyi saget ningalen ditu, Gusti Ayu Kingking gisiang sepang sing alih cang mai nah. Sira sané mapesengan Gusti Ayu nyén? Kingking. Kingking. Au. Oh, kadén nyi ké ngelah tunangan dini. Yé, nyi ngelah masih? Yé, cang ngelah masih. Nyén? Beli Raju. Oh, mara besik nyi ngelah tunangan nyén Pak Raju. Yé, ada bensek. Nyén? Beli Leper. Oh, Beli Leper cang dua masih ngelah. Nyén? I Beli Ogut. Aduh, jeg soléh. Tawangi Yogut pidan anak demen ya mabalih film Tuyul dan Mbak Yul angka lepas makeplés ya Yogut adan. Ngelah gén mula Luh. Nah, hai. Kéngkén. Suba ramé, suba ramé, suba ramé, suba ramé, suba ramé di jaba Madé Rai. Béh pedampiak ida dané dini ajak duang kali mus yu mangatus. Yé, jeneng nyi kéto. Oh. Pang semangat, pang semangat, ada orang ayah niki malu tepuk tangan semeton Madé Rai. Oh, tepuk tangan dumun sareng sami. Ning lah nyama makejang, ketagihan kiri pesu. Melang, melang, khusus muani-muani né. Kéngkén. Teka-teka dalam celana né. Oh, khusus sané lanang-lanang, teka-tekaan tali apa né? Tali celana né. Adi misi spasi kéto ngorang adi. Kéngkén menane? Tali celana. Oh, kéto, maklum nak ini dini cana bangkiangé gisi ya kén si Gaus. Énggal, énggal lagi pesu Luh. Yén pakai teh siaga, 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 ngongkal pesu, ngongkal pesu, ngongkal pesu. Sekar ba sayaga, toya pangentas ba sayaga, toya panembak ba masih sayaga. Wéh, léak kuting iba. Wéh, men maksud Luh kéngkén? Nah, ujang nyi nyagang kéto kadén nyi cang ngayah watangan mai. Men dini kan ada calonarang, men sing Luh benjok kalau ngayah dadi watangan dini. Jenang nyi dadi kéto nyi malu nah. Nah, énggal, énggal lagi pesu Luh. Siaga Ida Rai. Oh, ba sayaga dini. Yé, di misi kéto, Adi. Raris onang. Yé, ada misi munyi toké. Ada. Dam, dam sama. Kusungané songéng ke samping. Sekan gongé kuangan kopi, sing tepuk ke song cicang ini. Bes joh duur sing tepuk. Bes joh ba duur. Jumunin gajreng. kajresang oleh di. Kaki mega sasih kapitu. Aduh, nah. Oh. Bang kéto benake pocol tukang gendere paling gedé ya sing buka apa. Tuh, ané ngilid dan ané dorian-dorian. Ané dorian. Angsel, angselné. Tinggal ni nah tukang kendangé. Kéngkén. Ajak encah né magamel. Aduh. Ajak panak tukang kendang. Rai. Kéngkén. Sing ada undangané tegeh, Bin. Adéng-adéng, nya ditu nya ngeluluk, sing ada ning luduknya. Ngeluluk, ada nya apa, cang ngeluluk? Oh, adéng-adéng. Jan aduh. Nyamit aduh. Pang kéto suba. Kéngkén to, Adi, kisi kalin-kalinang kéto batis, Adi. Sing bani. Kedapian kan. Baik. Kéngkén. Aliang saé, aliang saé, aliang saé. Dong yén aliang saé dini di gumin bebalangé. Nah. Ah, cara ibu-ibu to, ané mabaju putih, né ngajak kurenan di sampingné to. Ah. Sing banget lep. Ah. Yén ibu-ibu to. Kéngkén. Bodéné cara bonsai. Bonsai. Nawang lo bonsai. Kéngkén. Bontok seksi aduhai. Makin ya. Melénan bedik. Kéngkén. ABCD. Nawang lo ABCD. Apa ABCD? Atas bawah cara dream. Ih, yén suba bang cang nyinggo wada. Hah? Jak lega aja kenah nyinggo wada cang. Belum orang ngaliang saé mara dini. Ketimbang kéto cara nyi durus lumbung tiduk. Wéh, prawadan gén. Menyi malunan orang cang ABCD. Ya kéto lo, cek sayuakti sekadi widyadari di duni swargan. Oh. Ya, kéké. Oh, yén cang. Kéngkén. Dedari kén Sulasih. Oh, kén Sulasih. Yén lo. Yang? Dedari Selasa Selisih. Mula sajan nih, oh, mula sajan nih, oh. Nah, lautang lagi malu lo. Ah, jangan nanya gitu, naé. Sing Pang semangat yang ngaturang ayah hijrah aku cara sepité, luung-luung bareng, pun-pun bareng. Oh, kéto yén menyama. Nah. Jelék-jelék bareng, melah-melah ajak dua, sing kéto. Bener, sing dadi raga saling jelékang, sing dadi saling sikut doang gitu. Nah, pang kéto suba lo. Saminingan lenteng alam. Oh, oh, oh. Nyi mai orahina sepak bola, nyi ngasah kalang, nyi. Sajan, kéné linggah kalangané to. Manutan cecapéngan. Tuh, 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 tuh. Sugih ya, suka aja tuh. Supaya. Mangaras pipi. Yé. Ini mara kalangan linggah. Yé. Oh, tuh, tuh. Yé, wé. Benyo pa punyan gedang nyan. Tuh, tuh, bejak-jak tuh. Yé. Ni ngelah nyama, oré nak macelana nyama ni mai-mai. Ni apa penunggu sanggah cucuk uli tuni dini? Engkén, Bro. Waduh. Apa alit-alit? Nyén ja ngelah. Oh, tuh, tuh. Ampunang ulaha tan kéngkén. Yén tiang ngigel. Aduh. Adi po beki, bleki ya. Adi encang, adi banten ni. Man tirta wangsu pada. Beneh-beneh aja ngayah. Lu batis. Aduh. Aja. Sengaja saja. Oh, ngégolang jit gén pang misi angsal. Yé. Adi misi ngasgas jit kéto dini, adi ija nyi ngayah né. Di Bangli. Adi misi E, adi. Yén sing isinang E ngangsut bunguté. Oh, harus misi E. Yén sing misi E. Oh. Bangli. Oh, harus jit E doréné. Oh, yén misi, makenyem. Yén misi E Bangli. Oh, nyak kenah kenyem manisé. Ah, menyih adi genit cangé urusannya amen pesu. Mani-mani bo yén ajak ngayah, da dini ngasgas jit. Men dija? Dori Pak Gaus benjo orin ngasgas. Yén Pak Gaus orin cang ngasgas jit, lén adéné. Kéngkén. Gaus. Jengelah gén mula. Yén sing kéto yogurt kalorinya. Kén madan beli yogurt né. Sing tawang cang gobané. Ah. Bes kéné liu ni. Nah, orangnya paling bagus. Paling bagus. Oh. Yén paling bagus? Yogurt. Oh, Pak. Yén paling gedé, I Gaus. Cocok badané Pak Gaus. Yé, cang nak demen ané gedé-gedé. Oh, demen ané gedé-gedé. Oh, idongan kali kasur. Maksudné? Yén bubuk to tawang nyi, dong raga perlu kasur saking mokoh ni, ya. Oh, to Pak Gaus angon kasur. Oh, daripada nyi kéné berag ijo ada nak. Yé, prawadan yén lonang to lé onyang artis Indonesia, artis internasional, bodéné cara cang. Sing nyi kéto, sing mabangkiang kéto. Eh, jangan nyi salah. Sing nyén orang artis Indonesia sing ada cara cang. Men nyén? To I Preti. Nyén? Preti. Nyén madan kéto? Ané dadi ibul di Saras 008 né. Ngelah kan. Ah, janji lekad tahun 2000, janji nawang film 90-an ni. Ngerti. Yén lo orang Upin Ipin, BoBoiBoy né kéto, orang ngerti. Jenang nyi cara kéto. Benah nyi melali sorot ngajak becing-becing mara ta ajak nyi melali. Ah, maksudné? Nyén kauk nyi mara? Nyén kadén ada ané mara to gelur-gelur dori. Cang lah tunang di bensik. Nyén? Brondong. Ané kén? Iya, abu ada ané. Ané kén madan abu. Nah, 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 nah. Ané kulitné abu-abu metalik. Ané udangné misi kupu-kupu to. Dong, ané moklongan. Oh, ané di depan to, ané bodéné cara Bang Sopo to. Nyi Bang Sopo orang nyi. Né, ya abu ada ané né. Oh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, Mbok, ngoyong, Mbok. Sabar, sabar. Ah? Né, aman, mau vaksin pang pat. Eh, adi beli awaké luana beli. Asli cewek né, asli cewek. Ah, jangan, di belakang cang betakon-takonina, luh apa muani, luh apa muani, jadi misi orang beli timpalé. Oh, bang, koné ningalin dong. Adi galak-galak ti cerik-ceriké dini, masa kagét tingalina cobék awaké. Aduh, jeg sajan. Ah, jangan. Abu, kamu kelas berapa? Hah? Oh, kelas 1 SMA koné. Kelas 3 ya? Ijo masuk. Kén kauhé. Kelod to lengah, kelod. Yé, jenang nyi paling ngayah dini sing kelod dong. Kangin dong. Nyi lemah lengah nyi. Kéngkén? Purané, purané Amat Kaja. Oh, to Kaja. Ada sekin banyak, awak. Kéné wa tumén ngayah mai sing nawang kan kau. Sekaté cang melingsar ajaka ke telabah itu deh. Paling otak cangé adi to tepuk cang Kaja. Ngeseng saja néné nah. Ngeseng saja no, také dia pengeramang ya abu cerik-cerik wayah itu. Oh, khusus ini tepuk neked truna-truna, bapak-bapak bagus-bagus. Tuh né cerik-cerik gitu alih. Tuh ada di beten gedang itu menarik hati. Oh. Yé, tejuang. Nyén to? Yé, nak kal nyentana ka Gianyar to. Jak nyén? Jak cang. Yé. Ba kenal ni. Sing. Prajani malaib ya. Sing Adi ilang, Adi. Cang sing demen ngerebut tunangan timpal. Oh. Nu liu stok muani-muanine dini, apa buin bapakne belang-belang nih. Oh, neken. Oh. Ayo, bahaya, ayo. Dorenane. Eh, bani Pak bangun mulih angkuk-angkuk. Adi onyang jag-jagen malaib, Adi. Eh, ai, masa cang, oh, mara jag-jagen kemu bangun misi ngeplerang jit. Ih, bebeki ti bapak, eh. Kengken. Eh, yang nak bavaksin, pang molas yang bavaksin. Hah? Vaksin rabies. Engken. Adi ditu gisi-gisi, Adi. Ramak-remak cara radio rusak, mara jag-jagen malaib. Wih, josan malaib dong. Kok bucu mati laku bahasa tepuk. Di belakang ada bensin, ada kakek Bisma. Ada Ken. Ane mencik HP to kakek Bisma. Oh, to kakek Bisma. Ane di samping nih baju selem. Nyen. Kakek Sangkuni. Swastiastu, Aji. Kan Aji tadi yang nganterin saya ke toilet ya. Pih, dong ke WC ngalih tukang ate. Ye, jangan salah nyicang, bareng ngisiang ragane pas ngencah. Oh, lo ngisiang ragane pas ngencah? Ih, adi kedek ibu ke konen pragat oke mumi. Men ngisi apa maksudnya? Pintu WC nih. Ibu-ibu ini jorok, Tio. Oh. Pada neng ngisi apa pasti, oh. Uli tenang, Bu. Ibu itu paling gede, kedek nih. Kengken. Ampun nganggen pampers, Bu. Benyok dhuwur kah, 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 beten crit, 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 gitu jejak. Ye, sing kengken, beten mandamu artine kawan. Aji, dados kenalan. Oh. Sira, pesen. Wah, misi lama, misi baru dong. Mana ane lama? Nah, boy ilang. Yen ane baru. Nah, kengken. Dadua ngelah adan. Pih, liusan ngelah adan. Ane lama apa ne baru takon? Oh. Yen ane lama takon encang. Bokone ilang. Oh, bo ilang, bo ilang. Yen ane baru. Ane baru. Onden pragat. Pih. Tawang cang bensek, cang spesial ngemang Aji tadan yang akan datang. Nyen. Batu nisan. Maksud lu, eh? Man, ba pasti mau takon nang adan, nanging ngawang cang aja, oh. Ane gitu cocok anggon tunangan. Iya, gitu. Cocok. Oh. Sepindo cang man bahasin nganten. Adi gitu. Adi nganten si malu, abang ngebahas aja Banjari. Oh, pas nganten. Oh. Benane nomor dua. Bas gede, bayo naji Erika Naling malam pertama. Oh. Mak lentung kukule ben kelun. Udah. Mau patus. Weh. Sing adi keto. Eh, tapi sing kengken. Biar lingsir-lingsir keto pengalamannya yang penting tawangi. Pengalaman apa maksudnya? Pengalaman hidup nih. Pengalaman hidup. Pengalaman apa kadeni? Kaden cang pengalaman. Konen karuan anake lingsir, totoan cara jani, ane tua-tua sing aja, ane tua-tua sing kangwang. Yen sing ane tua-tua aja nyen kaluturin iraga. Tekan. Adi ditu deh. Iya, tangga becing-becing ini. Bensap kasal samrak nyen nah. Weh, Prajani. Engken. Ada. Nya, aja ngomong cari kolok aja. Bang, kalau semangat mumpung ya bakal kau. Ah. Gebrasin. Oh. Ayah ngigal. Ngatur apa nyaman, ngatur ayah, ngatur ayah aja iraga sesuunan apa pertiwi ada ane nene ana. Nah, seken dulu. Ya, nih. Tabuang, tabuang. Joget bunggung, suling kayu. Apa artine? Nganten buung, beling sing payu. Haji peng. Nang. Tabuang, tabuang. Awas, penya, senya ibing nah. Oh, lanang-lanang sane arsa ngibing. Asik. Jadi sakit sikile dulu. Ini laku di Padang. Yuk, Mas Abu. Main, ayo. Nih, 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 main, ayo. Asik. Tadi luung kayak ada cara layangan pegat tadi. Oh, né. Ayo, nyén, Pin. Mriki, né, Pak. Sareng-sareng aturang ayah. Mriki, né. Né. Bapak né, mriki, né. Nyén. Sastra aja lakuné, sastra. Pak, ayo ngibing, Pak. Né, né, Bapak, ané baju selam, né. Hah? Nah, Jang, lutu, Jang. Makelusan apa gitu. Mai, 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 Abu, masa kéto, Abu. Yuk, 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 yuk. Né, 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 ané malunan, né. Nah, ada dua, mai, mai, mai. Ajak dua dia banjar, maju, Adi. Adi liu, say. Ini aja kemudian jadi nenek. Asik. Oh, ini yang ngaji-ngaji. Bisa gitu, ini melah aja, melah aja. Hai, hai, doh, doh. Op, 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 op. Pokoknya korban TikTok nih. Yé. Jeg lomba lari yo nyan. Orang ajak dadua ajak 15 menit. Jeg royo. Isi sama puluhan. Ben kalau ada. Hah? Mikir lo nyak ibeng main di sini. Bangun lalu mara kamu lalu ke penabuhe. Ajak pat sekilo timpale dini. Mati cang ini jak onyang lagi ngibing. Lai. Ambil saja. Oh, kéngkén. Sing duga bencang. Oh, bo ngatur ngayah, bo man. Ajak onyang, sing urusan becing-becing gitu. Konén bakat ajak ngibing, yén-yén kadén ngelancah itu toh. Onyang korban TikTok. Terutama ya, Bu. Kéngkén. Apin gedé gitu bangkiangné jag melemuh masih. Ijo man jurus misi kéto-kéto to. Ya apa pemimpinné ditu? Ya pemimpinné to, penegakné ditu. Busan betakon cang di belakang kelas 4, kelas 3 ya bengelah tunang. Kalah cangcangé sing ngelah tunang, Nen. Oh, ini jomblo? Yé, jomblo. Yé, dini apa kesempat nyi ngalih jodoh? Oh, sangan ba tunian beng rayu cang ané truna-truna, ané nyak nyentana. Benjapnya nawang teko ya ke belakang ngalih nomor wo nyi sing gitu. Nomor apa? Wo. Tenang nyi. Nomor WA gitu nah. Oh, mau ganti. Oh. Baik. Nah, kéngkén lu. Pang sing ulian nyi, ulian cang rered nyanan kawibawaan Ida Hyang Betari. Seken telu. Kéngkén jani sepatut iraga dadi sisia sing kéto. Benah saja to, Madé Rai. Oh, suun monto gradak grudung ngangin ngauhang. Madé Rai badingahang. Nah, men kéngkén lu. Raos tiang rungu jani. Nah, men kéngkén raos iluh samunan jani. Ring jagat iraga malungguh. Ada né raga dini ajak dadua di jagat Dira. Ngiring Ida Hyang Sinuhun. Ngiring sapamargan Ida Hyang Walunata sing kéto. Ida Sakti Madurga. Sajan pesan telu, kalintang sakti, Ida Hyang Walunata jeg nyén sing nyidang nyamin pada. Panjak bakti asing tunak nara piwang. Masakan telu, onyang panjaké subakti. Kéto suba Rai, iraga mapan dadi sisia mautama dini sing kéto. Nah, beneh telu. Kéngkén swadarmaning iraga dadi sisya? Oh, kéngkén sepatutné iraga dadi sisya? Ngiring lantas pamargan Ida Hyang Betari, Ida nak suéca masikin iraga, iraga wenang bakti ring linggih Ida, sing kéto? Sajan dulu. Jani pang sing énggalan kasép, pang sing énggalan tengai, jalan-jalan tangkilin, Madé. Nah, jalan-jalan lu. Yén begitu, jalan, Madé Rai. Gagacangan berjalan étan. Jalan, Rai. Melah-melah ngalih tongos to. Kagiat sampun prapta ring gedung. Nah, melah-melah jani ngalih tongos. Nah, raga ngalih tongos tangkil Hyang Betari lo. Inggih Ratu Hyang Betari, durus-durus medal anggan Palungguh Cokor I Ratu, titiang sareng kalih sampun sayaga nyanggra sapamedal Palungguh Ratu. Onti onti manubagia. Parihadnyananing sira Sri Walunata. Ya tiuh. Dwadia ya kana paliwaraning ingsun nilaru. Inggih titiang. Wang yayata Bibi Rai. Inggih titiang. Anging ayu anunaning paria. Duh, kapan titiang nunaning prayatna, titiang sampun sayaga, Ratu. Iya, ya, tuh enak becik punang ikanang luwuh. Iya, iya. Ora sukananing ikanang sarwaning teja-tejan diri. Sira. Oh, yutu dimitanian. Abhiséka Sri Walunata. Iya, iya, kana kaning dirah, diraja runatan pawanéh. Ora sada punang ikanang aning pangasraman. Yaya turu ri kanang aji kadiatmikan. Ginaraken maka kadiatmikan mahutama. Iya, iya, tu nimitanian guru. Uri pasukuatun punang ikanang Bayu Permana. Bibi Rai. Singgih titiang. Wangi ayate sira Bibi Laru. Inggih titiang. Doa pada sigra wecekaken ikanang lungguh ke. Inggih durus-durus medal, Ratu. Maka tilok kasrana. Inggih Ratu, aksi sembah pangubaktin sisiané Ratu. Aduh, nanah bibi Lara. Ah, inggih, titiang. Wang yayat bibi Lara. Ah, inggih, titiang. Yayat padang awas ri pawijilan setuan sekaya mati. Anggep sayuwakti titiang ngantenang sapamedal inggih Ratu. Nah, kaya sigra sih. Ayunaning parya. Titiang sampun sayaga iriki Ratu. Alon-alon, mangda pang tan runtuh malih jebos. Udah keliusan gitu. Ayo, tira naga Basuki. Bibi Rai. Singgih titiang. Yayu keri umi dilansir iramya kini. Kang kadiang punapa? Oh, cedaning titiang mangkin. Mun ring jija rerehang tiang saé, Ratu. Yuan cira ibuntu kalungguh maring diri kang kadiang. Yén rerehang tiang saé drika ring giri. Di gunungé. Di gunungé. Waluya sakadi Sang Hyang Giri Putih mapalemahan ring anggan palungguh Ratu. Ayo kamuji. Nénten purun titiang muji-muji nika wantah sayuwakti. Sang Hyang Giri Putri, ya. Aing, aing, aing. Jeg né, sira nénten prasida purun. Aing, aing, aing. Aing. Oh. Aing. Aing. Bibi Rai. Singgih titiang. Iya ning tuanta kalungguhaning samudera kang kadiang. Oh, alian saé ditu di tengahing samudra jani. Yén renang titiang di tengah pasien. Mabena. Ané kelem napi ané kambang? Wih. Oh, ring ané kelem napi ané kambang nika? Benyo. Paliwara. Ampunang bas semerus-semerus tuh. Ada semerus-semerus. Serius gitu, nah. Yén rerehang titiang ané kambang waluya sakadi batu apung. Yé, batu apung. Kang kadiang punapa? Ampun nika duh, jeg. Yén rerehang tiang saé drika ring tengahing samudra, waluya sakadi Sang Hyang Baruna, Ratu. Punang ikanang Sang Hyang Baruna, maka angas-angas punang ikanang samudra. Ah, inggih, patut. Ada. Iwayata res anuk punang ikanang jagat. Rikalaning sira tiang ngaramya ibu. Dumujugane wasramaning kanang dira. Luir niat sangkan paraning anu punang ikanang. Saruaning tumuwuh. Satu. Wang yayatu manusa. Tanana wani. Rikanané wantah. Apa ya teng nimitannya? Kalingkania manusia, jin, sétan, bergala-bergali, muang sarwaning ala. Ila-ila, aéng-aéng. Gumatat gumitit, gumeratap gumritit, natanana wani. Kéto nyén, Rai? Lantang. Sampun medal idoé. Di jagaté jani. Oh, medal cara jani do ja jelema. Oh. Gumatat gumitit, bergala bergolo bergali. Konyang sing ada bani ring. Sayuwakti panjaké sami trepti sing kéto. Laki ayat tekena. Nggih. Atangian pepareng betis rawi lawan ya ramé tiga. Ai, nggih, titiang wantah sairing. Ratu. Sabuan nanku lintang teranggana. Mayat naga Basuki. Rai. Inggih, titiang. Muang yayat telon. Inggih, titiang. Laki yayat pada sigra gelaraken ikanang bakti kelawan sira ya rami. Inggih, titiang sairing, Ratu. Enak pepareng yayat aguna rasa. Inggih, titiang wantah sairing, inggih durus-durus, Ratu. Was, wasangku canan nira luwih rawi. Betempuk lo, hé, yén kowe Ida Hyang Walu Nata medal jeg lén sia gumi, hé. Adah, nénén. Iringan ida masolah, malila cita. Oh. Ada, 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 ada. Nah, kéngkén, Rai. Saget melian samitan Ida Hyang Betari. Inggih, Ratu, dados matiosan semu pawedanan Palungguh Hyang Ratu. Minab wénten napi punika sané ngawinang? Luwih wah gendeng wah dibanding wih. Cara kena api. Wali wara. Inggih, titiang. Iya, iya, dadi melu. Sira ya Rama itu. Éling Ida Hyang Betari kalaning sané riyin. Murngane. Ratna Mangali. Éling Palungguh Cokor I Ratu ring okan. Wénten okan. Sayuwakti Diah Ratna Mangali. Iya, iya, cuma bener. Paliwan. Apa ya tu nimitanian sama? Tapi mawinan asapunika. Wapan sira ya Rama Ibu kanu kaneng dirah. Maka wit sangkaning minaka patni lawan sira Hyang Brahma. Sulinggih kinaraning sira. Buku tu. Dawege Ida Hyang Betari nu dados rabi olih Ida Empu Kuturan. Oh, nika sané makawinang. Iya, iya, tu dadi manu bagia. Puri kuasannya nang sira. Yén ngranang buka kéto. Napi mawinan asapunika? Wit sangkaning malu buka ibu ada dini. Inggih. Ibu kabaos janda. Wah. Né mawinan ibu kabaos walunata. Oh, ulian dados jandaé magentos pesengané dados walunata kénten. Walu ngaraning janda. Oh, walu, walu. Maksud janda. Nata ngaraning raja. Oh, berarti raja janda. Ibu pinakaning setri lawan sira Sang Prabu Kediri. Man, dadi buka ibu dadi rabi. Oh, dadi rabi polih nika di Kediri. Oh, mangkin sampun janda. Janda. Nah, mangkin dumun, mangkin dumun. Niki Jakti yang betari niki napi Kak Mangku Dalang Suganyo? Wéh, kan itu dini orang-orang, oh. Kak Mangku Dalang Suganyo. Yé, nyi ngawag-awag. Kesisian ini. Oh. Oh, tan matunangan atuh. Yé, dok orang-orang kéto, Pak Angku nak berdua lah rabi. Ni mbok ada nomor telu. Oh, sing dadi kéto. Langit. Dadi lacur buka mémé cening. Inggih sapunapi, Ratu? Disubané buka ibu dadi rabi ditu di Kediri Raja. Risampuné Palungguh Cokor I Ratu dados rabi drika ring Kediri. Dadi sira ibuning kekenéning Raja Pisuna. Kena fitnah. Oh. Oh, dalih weruh anesti aneluh aneranjana. Kabaos anesti neluh neranjana kan jakti memang. Bisa boleh ya? Oh. Maka wiwilan pejah kunang ikanang sang natenging Kediri Raja. Ulian séda Ida Sang Prabu. Oh, ulian séda Ida Sang Pabru, yang Betari. Pabru, tenang lo. Prabu gitu. Oh, yang Betari kasengguh memikinin ngene. Yotun nimitania. Nggih. Katunung sira kibun tekaning Kadiri. Nimitanianana ané semesananing kanang dirah doronakan mawannya. Nika sané makawinan, yani Palungguh Yang Betari dini di jagat dirah. Oh. Yoto abiseka Sri Walu Nateng Dirah. Mémé sing jada lér, janda raja. Raja janda. Janda. Ini mah rajanya janda. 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 Nah. Sing seken. Ané ratuné janda, anak buahné milu. Oh, agak cang nu perawan. Kéwala. Inggih. Risampun jumujuganing dirah nurunatan pawanehan. Risampuné mriki wénten ring dirah. Ana kanang brahmana sulinggih ingaraning Empu Kuturan. Oh, wénten lantas Empu sulinggih mawasta Empu Kuturan. Nggih. Jegég mémé janda jegég. Medana buduh kén mémé. Nggih, jegég, pidan jani sing. Jani jeg gaé. Buduh. Yang buduh linglung paling Empu Kuturan tekéning mémé. Pih, ulian ja kali wayuan paling yang Betari. Pas jegég. Ah, jeg buduh paling bener Ida Pedanda, no. Iya, iya, tuh, atemu kunang kanang Semara. Pih. Ngelaraken kunaning griya asrama. Fell in love. Iya, tuh, nimitanian ngwijilaken sunu lista hayu luir nian kadi widyadari pinaraning Ratna Manggali. Nah, ulian cinta sama cinta. Metu lantas putra asiki. Ané mapesengan Diah Ratna Manggali. Mah bener. Inggih mangkin. Luir ikang giri sinamarenin dening luir kang. Iya, iya, teh Brahmantia. Ri adnyanan sira Ki Bondan. Ya. Wénten napi, Ratu? Wangin wong-wong Kediri raja nurunatang kawarék. Nah, ditu manusa-manusa di Kediri. Sinawa déning Maha Patih Pancak Wicaksana. Ati patih-patih makejang. Ginelar sira Sang Nata Ratu Luwih. Tuh, Bu. Wanging tan weruh ri purananing kanang raja. Ah, apin ya dadi raja sing nawang kéngkén sesanan dadi raja. Oh, bener. Ya, ya, to sunun kuratna mangali. Putran Ida Dian Ratna Mangali. Putran Palungguh Ratu. Ori sampun ana ikanang samukuta. Dulur anglaraken ikanang pangelukuhan maring dirah. Lah makane sida. Nanak Ratna Mangali atemu tangan lawan sira Narapati Kadiri Raja. Dian Ratna Mangali suba kambil kemu ka lawan rabi konén pepatih. Apa kambil? Mah. Mara teka lamaran. Oh, mara teka. Mara maan lamaran. Ampunang ja bahasa Inggris sing kéné. Sing ngerti. Ruwet tuh. Ruwet tiang konén masuk ke di luar negeri. Kéto munyi pidan orén masuk jit sampi tongosé di teba tuh. Maklum, nah ini. Bibi Rai mataken ring semeton dini di Dira. Napi? Sampun napi? Yén ada lantas oko pianak di jambang. Suba lamar, suba pepadikané, dot lakar dadi rabi, ngentosin mémé ané suba liwat. Yé, malah mémé macelegekan. Yang prajani, dekané madan utusan. Sapunapi utusané? Katulak lamarané sira. Wah, mawali lamar. Bung, dados rab rika, Bung. Wé, nang ya. Rab. Bung dadi rabi ditu di Kediri Raja. Iya, iya, tuh rinasa risampun nanak manadikanang rabi. Inggih. Menawi Jakarta jagat Kediri nurunatang pawaneka. Oh. Adenang payu cening lakar ambil angin rabi. Yén cening ambil rabi munto jegég putran méméné. Jakarta jagat. Oh, yén putran yang Betari ditu dadi rabi, becek makmur jagat. Manapi mawinan kawaliang nika pagelamaré? Iya, iya, tuh menawi tuh. Sama keri tingkah kanang-kanang. Prabu Kediri maka leluhuring bumi. Apan sira Sri Walunata. Weruh anesti anelan ranjana. Aduh, putri, ngarané Ratna Mangali. Méméhan juga sama kelawan. Oh, bisa nih, angkana ulian panglamar, ulian fitnah, ben ada di mémé, mémé bisa ngléak, panakné pasti bisa ngléak. Oh. Iya, iya, tuh nimitanian yang sak. Inggih, mangkin sampun napi? Mawinan susut Palungguh Cokor. Soang ilang agni. Ya. Ya. Prabu Kediri Raja corah begitu. Ibu Prabu Kediri Raja. Luir lian kita tan ngelaraken ikanang sesana ikanang raja. Oh, mirip cai sing ngelaran sesana ané madan dadi raja. Nah. Wani ngantek kena, ngantek kena, ya, ya, teki sihir, Sri Walunata. Tolih, jani tolih. Atiang, atiang, kéngkén. Oh. Atiané I Walunata yang bilang. Iya, antan nerug jagat Kediri Raja. Yén sing wong jagat Kediri Raja, eh. Muang iya, iya tuh wong-wong Kediri Raja matemahan ikanang kerubungan. Oh. Jak pekejang banyak kol bumi ditu di Kediri Raja. Kediri Raja jak manusa-manusané pecah makejang. Nah, kerubuk sing itu. Menadi paguyang ning warak, menadi pangulung ikanang lemu. Inggih. Sapa iki sira Sri Walunata? Wapan Sri Walunata pawe panugraha lawan sira. Mapane Ida Hyang Betari man panugrahan ring Ida Hyang Betari Durga. Oh. Hyang Betari Durga luwuh maring kahyangan dalem pamundur natang sawaya. Tari Durga ring Kahyangan Dalem. Kahyangan Dalem. Déwa. Nggih, titiang. Sisianku Bibi Larung Putih. Titiang. Maka luir kundang ikanan. Maka kinajar lawan tesira Ki Buntung. Kita sisia pacang panglaraken kadarmaning sesananing menawi sisia. Weruh kua kita ané setia weruh alarang. Oh, jani. Yayata Bibi Rai. Inggih, titiang. Tulungaken yayata Ki Buntung kaya mangkin anak. Inggih, Ratu. Yang Betari sampunang sumenia yén ring titiang sareng kalih. Pih, jani. Kadi rasa atman titiang ketohin. Sayuwakti. Yayata. Wipraya mangkin kiku. Panglaraken kunang ingaraning Déwasraya nurunatan pawanekan. Wipraya. Sida angrugaken ikanang jagat Kediri Raja. Nanak. Inggih, titiang. Bibi Larung Putih. Enak kita kumanjing maring Kahyangan Dalem nurunatan pawanekan. Lawan sira Bibi Rai. Inggih, Ratu. Mrika mangkin. Wipraya. Amita wara nugraha lawan sira Hyang Betara Dalem. Oh, nunas panugrahan malu ditu ring Ida Hyang Betara Dalem. Ya, sampun kita aminta panugraha lawan sira Hyang Betara Dalem. Risampune polih panugrahan. Apeningan kua kita maring pangluning kahyangan Prajapati. Mrika titiang ke napi wasane di pamuune, kénten? Apanana ketatuan ikanang pangiwa makutama. Nyén ja bisa ngeliak. Nggih. Pang sing dadi ning masiwa kén manusa. Wenang ditu tangkil I Déwa di ajeng Brahma Prajapati. Amun nika manten tugas titiang. Nah. Wari sampun kita nyuti rupa. Inggih. Rugaken ikanang Kediri Raja. Risampun maring tepi siring bukit. Oh. Itu nyén Rai. Do langsung ojog ke Kediri. Jog di penepi siring laku itu pasti ngenah. Iya, nah, dulu. Iya, nang ibu. Inggih titiang. Wangantikaning pangasrian tirah. Lamakane kanewa seraya. Anu ngalaken punang ikanangan. Ayu sangsaya nanak. Inggih. Kayun I Déwa apa sing? Aduh, Hyang Betari, sampunang Hyang Betari sumenia. Titiang sareng mbok titiang sampun sairing, Ratu. Inggih sayuwakti, Ratu. Mungkin ja pelajahane Bang Mimi jag édéng. Oh, jani pesuang lo, apa né pepelajahan nyuli pidan dini? Ané maan uli Ida Hyang Betari. Nah. Jani makejang édéng. Lalu? Inggih, titiang. Keputusan Garuda petake gelarang. Apan ta kawisésan iba Bang Mimi ngidar buana I Déwa, nunggal I Déwa menadi déwa. Nggih, sampun ja, sesai plajen nak bisa konslet daging malih. Oh, ungkulim ya umah wong-wong Kediriné pang jagat kong. Oh, jeg kénten carane. Jagat Kediri lo. Ai. Singgih titiang. Iya, iya, tuh pangiwa keputusan lendi nurunatan pawanekan. Oh, dados lendi mangkin tiang énten. Amin punang ikanang. Payu pingi coblong di semua. Nggih. Rai tengah tugas. Oh, tiang tengah tugas. Raja tengah di subuh Bang Mimi. Nggih, Ratu. Tanem di pekarangan dari madan wong-wong Kediri. Oh, dika tanem ring pekarangan ngénten. Ya, gerumpung, gerumpung kejang. Nyi sorohné betén-betén, cang. Nah, né aluh-aluh becang. Keluyan kén nyamuk. Kelidu apa adané nyamuk? Ané jani. Aedes aegypti. Chikungunya. Ah, tengah dini di dira bekena kéto. Wah, bocor lagi sing kena chikungunya. Ibi kadénang kapal terbang belum. Man. Kesiap, Ibu. Menapi? Dah nak nyemprot muntu aé. Pogeng wastané. Oh, tuh. Itu lho, ini kepemimpinan Ibu. Oh. Inggih, mangkin titiang jagi pacang, menapi wastané mrika ring Kahyangan Dalem. Wah, laksanan titah Ida Hyang Betari. Sida manubagi. Rian nyanan Ibu. Lo makane sida kanang labda karya. Enak. Ya, Ratu. Gelis tua kéto mara maring dalem. Wané mun seraya ké Yayat lawan Trisila. Inggih titiang sairinga, Ratu. Sira ki buntuang adat punang ikanan. Durus, durus, Ratu malungguh. Sira. Luir. Kopi nawé. Wah, soh limpet naga pasugih anting, antingku ratna mala. Ya. Jalan, jalan, jadi jalan, tugas masing ngalih. Ayo, nggih, Ratu. Inggih, titiang sampun sayaga. Alon-alon, Ratu. Ya, buat ini kayak berhasil pasti nih, Kak. Nah, ya, jalan-jalan, Bu. Ada coba. Arsa. Dados tutur sarwa tanda. Ngacung-ngacung, cupang-cupang, kecabik-cabik, kecika-cika. Nying-nying manyuling, mémé ngudiang ngeling. Ada gender, ada suling, tondén ngantén, coba beli. Ram, ya. 35 engké ané tua muntu. Kok beki yowanné. Jak diundang kéné betawanga batis sakit. Umat rematik. Duh. Anggéang ya nak perot. Perot ulian ten uli awal. Perot ulian ada kecelakaan. Suksma puniki ring penabuh. Tepuk tangan buat penabuh Yowana dulu. Niki salah satu contoh puniki, yén iraga dados krama ring Bali, sekaa gongé dadi contoh. Napi mahawinanné sapunika? Akéh puniki gegambelanné. Wénten né ngambel gendér rambat, wénten né ngambel pemadé, wénten ngambel napi wastané? Calung. Kéwala ten taén magarang. Sing taén magarang. Ring sajeroning urip iragané riki ring jagaté té. Iraga jeg setata magarang. Sing pelih anaké ngorang iraga nak Bali té cara siap. Samué makanan. Sing ja makanané ajeng timpalé lugitik. Bo babak belur jani mesiat, mapalu ajak timpal. Teka kiriké jelong, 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 jelong. Betek basang kiriké, suud mesiat ané bakat apa? Tain kirik bakat. Babak belur payu. Yén dados sampunang kadi asapunika. Sekaa gongé tuutin. Gegambelanné sami puniki kagamel. Yéning sampun wénten gegambelan, pastika sampun prasida jaga ngamargiang sampun wasta gending. Gegendingané punika napi? Nika sané mawasta swadarma. Apa gending iragané? Niki titiang matur kadi asapunika niki nak ampun ya tokoh-tokoh sami. Nggih, suang luwih wibawa. Mustikane puniki Ratu Ida Dane sareng sami. Titiang wénten nyat pada nyaraka riki ring jagat Kediri Raja. Ngiring minakadi sugra Ida Sang Prabu mangdane titiang nénten kacakra. Ida Sang Prabu Erlangga. Pamekasé titiang wénten iriki. Kapakusara mangdane ngabih linggih dane Kriana Patih Madri ring Karang Kepatihan. Nika té mahawinan titiang baosang sakadi pancoran matatakan batu polih kritis-kritis. Duaning Ida Wicaksana ngenterang panjaké ngabih linggih Ida Sang Prabu niki sané sampun mawasta. Nata kasarengin antuk tanda mantri. Beneh bener tanda mantriné ngenterang. Patut pamarginé, rakyaté patut. Nggih. Pang sing didian mél-mél né. Né ada adi besik. Dar kala juga apa né? Beli, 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 beli. Oh. Engkén, Tut? Pesu cang jani nah beli nah. Kénkén, kal pesu. Nah, pesuang iban cité. Sengkan sampun neka surat. Men, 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 apa, apa, Tut? Nggih berasa, nggih berasa. Nganggé sesarengan. Ayo, cara nyén dini. Iraga dini idup di gumi né. Apa alih situ? Bajang-bajang itu. Hah? Bajang-bajang. Duri. Duri bajang-bajang. Nah, ngébras, ngébras. Dauhné ada masih bajang-bajang. Bajang-bajang rumané. Tuh di samping sekolahné apa? Iya, tuh. Tuh bajang-bajang buat mentik. Oh, nah, nah. Anggap saja reunian kita berdua SMP 3, SMP 3 Taman Bali. Is the best. Nggih, patut. Nggih. Nggih, beli. Bang Jan mau beli, biasanya mau beli aji. Nah. Iya, Aja, yén wedi wingone kejutura, nyangsan-nyangsan ngelantang sing saja, saja beli. Nah, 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 nah. Yén kesambung sayang mawaka. Duh, ané dadi satmaka didi pangancan kayang Durga. Saja beli. Nah. Anu déwék. Wéh. Wéh, udah gitu. Engkel apa ngibing jogét? maring wajah. Cara jani tetujon agamané santa jaga dita sing. Yo, yo, yo. Lén, lén, tepuk kapah-kapah. Wéh, apa tuh? Semua penabuh sareng sami. Tepuk tangan buat penabuh. Ah, itu. Mai jadi. Wah. Kita berjalan. Oh, komputer. Ini malunan. Oh. Iya, nak-nak. Coba ada yang gitu berjalan belinan sih. Hah? Engkén to? Wong orang uling tuni cang pérot. Iya, nah. Apa karena luungan batisé pérot? Ngecosin témbok. Sing. Kalau kurenan pisaga. Hah? Kalau kurenan pisaga beli. Yén sing alih kurenan pisagané wak nyilih. Hah? Wak cang nyilih baas. Nyilih baas. Oh, baas kalau jakat. Oh. Nyilih baas. Oh, nyilih baas. Tuh, beda leh, cang. Ada ketakonan icang kén beli. Kamar teko, ci bu metakon. Cang metakon. Apa takonan, ci? Nah, nah, nah. Apa perbedaan pilkada dengan pil KB? Adi jo ci ngalih. Pilkada tu pemilihan. Yén pil KB tu pencegahan, tu kéngkén. Ini tu. Madan tahun politik, pang ngerti masa politik abdi. Men cara ci tu kéngkén tu. Ampura niki sareng sami, yéning pilkada, di bedadiné, kéngkén. Jadi umpama, bapak pilih, pasti sah keluarga. Sah. Begitu? Yén pil KB, yén sah pasti jadi. Oh, gitu. Oh, yén sah. Wih, dua kibu. Nyak asal naon? Oh, nyak asal. Nah, jadi beli berapa? Cang takon jadi. Nah. Nah, jadi tunian itu mara masuk parkir. Oh, ayo. Ada motor pickup. Nah. Ah, kuda motor pickup meroda. Coba jangan lo. Hah? Papat. Tuh. Ida dané, ida dané sareng sami. Aku do mobil pickup mau kénten mau meroda. Papat. Aku do meroda mobil pickup. Hah? Ada so. Bén, bén, icang ngawang, bén. Pasti nenem. Hah? Nenem. Adi nenem. Men supiré ngaba lato-lato bén dua. Ah, terus kan sing roda. Cara ci kuda papat. Benar. Yén mobil pickup-é meroda papat, ané lénan ijo. Sing meroda ya. Méh, menjadi nih. Onyangan jawabané mobil pickup-é akuda meroda. Oh, onyangan. Akuda mobil pickup meroda, makejang meroda. Nah, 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 jani cang bén metakon kang beli. Apa? Tangkanin beli megaé di tongos tegeh ditu. Tongos tegeh. Di jalan itu. Di gunungé. Sing. Man. Ada yang ngelola kawah itu. Hah? Di provinsi. Oh, ditu. Oh, nah, nah, di TVRI. Ah. RRI, oh, gitu. Pembeli, beli kena on air terus. Oh, begitu, gitu. Belaik, betul. Ah, betul, gitu. Terima kasih dengan pembeli. Oh, makasih, makasih. Ah, makasih. Apa bahasa halus nih? Oh. Telur mata sapi. Bahasa halus, telur mata sapi. Oh, jadi. Tuh nak ke bahasa halus tuh bahasa Indonesia tuh. Jadi apa ke bahasa Bali malu? Apa? Apa ke bahasa halus? Telur mata sapi. Yén bahasa Baliné taluh mata taluh. Taluh. Apa tuh? Apa tuh? Ané bener pasti bener. Oh. Ida dané pasti bener. Men kéngkén tuh. Telur. Oh. Telur. Adéng. Adéng. Mata. Mata. Pengaksian. Pengaksian. Sapi. Sapi. Banteng. Oh, adéng. Adéng pengaksian banteng. Pé to kéto, Mi. Men, aduh, Tut, Tut. Ya, ya rusuk cacing petakon sini, Tut. Hei. Ané kéné takonang. Né berbobot takonang. Berbobot takonang. Nah, né berbobot ané. Nah, takonang né suka-suka takonang. Kén malunan wénten jero mangku. Hah? Ketimbang wéntening Ida Sulinggih. Nah, ada ané to. Mangku ya. Ya, ya. Né jani ada sastra. Baiklah, kita saksikan narasumber dari Kementerian Agama Provinsi Bali. Patakon ci kén malunan pemangku tekén sulinggih to. Ya. Ané paling sing malu guru. Ané kan nyodok aja guru lah malu. Guru. Apa mawinan? Guru to pinaka sulinggih, sulinggih to patuh tekénang siwa. Ci ja masiwa. Artiné ci ja maguru. Guru ada malu, disubané ada guru, mara ada pemangku. Alo, beli nyawa. Yén sing jani ada guru, kekudiang aé pemangku, nyén gurun pemangku. Ngawag-ngawag. Didian-didian dadi pemangku, bé ratu. Sing ada kita. Duh, nagih-nagih pemangku. Oh, to MUDP adané to. Nawang MUDP, mangku ulian demen pedidi adané to. Ambil jalan. Oh, maju. Faktor latih lo batisnya ni. Latih lo batis ni. Nyak lo, asal bo man ya ini di dalam lagan. Yang seger. Nyak seger. Bemani pasti seger. Seger. Tapi dompetnya sing nyak seger. Nyanan pasti mesare. Hah? Nyanan. Nyanan? Oh. Oh, iya, ngidan. Hah? Cang sing kain mesare. Hah? Pules cang utang. Pules. Oh. Ya. Bapak Ji. Gawat. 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 Maka apa ya itu, ah, iya. Kegaduhan nenenan. Makalukan satuané. Dados sing kuluk dini. Oh, iya to. Nah, takon-takon yen dini. Kon, Dul. Kalau wénten asu niki to. Adi ci metu yen to. Ya sing kena ban cai ngangetin. Iya. Sing ke? Nyén to? Sira niki? Gelah, tapéng wijang dini di jagaté. Tapel wijang, né? Tapéng wijang. Oh, tapéng. Oh, tapéng, tapéng wijang. Maklum sudah tua, 55 tahun. Over sek. Di atas 50 itu maksud. Sing inget kén tugas, cai. Nah, beli lebih inget tugas. Inget tugas. Apa tugas beli né? Napi tugas titiangé? Oh, niki, Gusti Patih Madri niki? Bener. Oh, Raden cang dagang cambah. Berarti kayuné mangkin, Raden, mangkin titiang prasida ngaturang ayah. Gelah lakar medal? Nggih, medal sampun. Nggih. Medal melah, ké cai ngomong. Nggih, medal sampun, raris. Pang mawibawa samedal pamedalan gelah. Oh, pang mawibawa, nggih. Napi Tekak, tekak aguné. Tekak aguné. Apa nih? Tekak aguné. Tekak aguné. Tepak, kénkén carané nepak. Ngeloncat sampun. Tedung pagot sampun, mangkin tekak aguné. Tekak agung ema munyi. Suaranyané manis mula. Ngawerna sami Segera jabusana. Tidak boleh negak. Ayo, Ratu. Dalem. Nah, Bang. Yang penting gue susuman manai. Galih. Uli sasampun Ida ngrangsuk raja busana, busana kepatih. Wih, wih, bangun, wih. Gajih. Ya. Sedaning gelah. Ring dija rerehang titiang? Yang aneh maring Triloka. Karya siapa? Iya. Ampura niki, yening wenten ring Triloka, yening buah loka, yening bun loka, sakadi ba nawang nala beli. Ah, adi ba nawang nala. Pinaka ba nekek jagat. Yening ring Triloka, Ratu, kan palungguh Cokor Ratu. Sang luwih ring Rama Pita. Ida Sang Hyang Ari pinaka nguasa-wasi jagat tiga gumanti Ida, gumanti Ida Betara Wisnu. Oh, kéto. Bagus, gelah? Bagus. Mawibawa, gelah? Wibawa luwih. Aéng, gelah? Aéng. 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 Puji. Ya. Mawibawa sapamedalan Ida sing ada nak kami sirep. Laris. Maka kampung, mawastra, konyangan, sarwa. Atiné suci. Milu main. Suci ngarané ngané padan tunggal. Pikayunan Idané sukla rukéto. Positif thinking. Nggih. Nggih, oh, makeplis iki. Nggih, kan makecos. Enggal san. Wis tegeh unagané. Takut lah. Adi takut atuh. Ngluntuk nyeneng karo bola. Iya, titiang anu nyangkol. Biar berat gitu, biar. Ampura tuh. Ampura pun diusone. Gelah, mara selaé. Selaé. Aduh, sekali nganggén pempes tuh. Mémé ratu. Selaé nganggo pempes, biasanya nganggo pempes balita aja manula. Dil? Ya. Bangun, cai. Sampun. Apaan cai, Bang? Bangun. Ya, bangun ya. Napi mangkin? Ngiring gelah sholat. Sholat ya. Kéngkén gelah kéto, cai. Kéngkén cai kéto lah. Badeng ke? Oh, badeng. Kéngkén gelah kéto, cai. Aduh, kéngkén cang kéto, ci kéto. Gak bisa lu. Tidak mengiring. Kampungnya merempol, cara hancur wayang. madan anak buah taat tekén perintah. Kénkén gelah kéto cai. Nah. Wéh, tenang. Yén nak ngiring, nak duri ngoyong, ci malu ci ngoyong to. Pecalang di malu. Yén mau puter, pincer aja iboné. Dia ci negak. Ngudiang cai ngejitin mantri. Eh, ngudiang cai ngejitin mantri. Mantri wis sing laku jani. Ané laku to dokteré laku, awah iki. Jani gedé lo. Aduh. Tuh, Ji. Nggih. Ya. Basa monik ramé panjaké. Lan ngibur jani. Ngibur. Ngibur, ngibur. Tiang padang. Beli bangun tuh. Apa gendingan? Apa gending? Nah, beli negak jadi ini nah. Pangaluk. Pak Pedro, tolong sedikit. Apa tuh? Wih. Itu. Gending apa tuh terarero loge? Gending ini kéngkén. Tem suara malu. Tem suara. Celebingka betén biu, belakang pané, belakang pasung. Gumi linggah ajak liu, adané kéné, adané kéto. Ada demené memancing, ada demené magending, ada demené manyoling. Ada demen ngalih peluh, yén sing peluh jagoné sing mulih. Celebingka betén biu, belakang pané, belakang pasung. Gumi linggah ajak liu, adané kéné, adané kéto. Ada demen lawar barak, ada demen tekén arak, ada demen tekén tuak. Ada demen mamunggah, yén sing munggah jagoné sing mulih. Ada sing demen biu, ada sing demen, ada demen jaja uli. Gati-gati garang sidem, sing ngajak mendong beguling madukur paku. Di bolengné sing ada ning aku. Iki tukang beling. Eh, apa lagi? Tukang beling, bangun. Cak, cak, tukang beling. Tukang beling. Ini, iki menciri tukang beling. Kasih kénten. Bagus. Tujuh, tujuh. Eh. Pasti tukang belingnya beli. Seken. Hah? Beli nak seken tukang beling. Oh, saja. Ya, ya, ya. Peniliné jumah beli melingin. Sangkaning beli. Ah. Ngawinan. Yén sing kawinan beli, peniliné sing buah. Oh, kok peniliné nyerempet gitu. Nak kawinan peniliné kawinan pangidang ya mabuah. Beli tukang kawin. Bilang beli ngawinin. Oh, peniliné. Ajak penili ke kawin. Si beli ngawinan peniliné apa? Oh, gitu maksud jangan gitu, Ci. Sing lah lagu ané, ané longan, Ci. Adem ayem. Ané adem ayem. Lagu apa, Dut? Koplo kuné. Pang semangat, Dek Ngaya. Pang semangat. Nggih. Magending pun. Magending pun titiang aja, Dut, Dut, Dut. Tiada berdaya. Dangdut. Wah, mun sing berdaya berarti sing. Nasib udah suratan hidup. Bin bidan ci kemaju, gending ciné kan menderita. Né maju nak ya. Gending-gending né maju, mang semangat. Sun untuk berada. Nggih. Nggih. Patih Madri mawaca. Ratu, Ratu. Gusti Patih anggan palungguh Gusti rahina mangkin gumantiné medal énjing napi sané jagi kasabda tiang wacana durus. Paman Punta miwah. Inggih titiang Gusti Patih. Pikayun Ratu Gusti Patih sané mangkin sasunapi durus mangdané tiang katur. Sanya. Sapa wacanan dané Gusti Patih? Melang jani menitang nih. Inggih, durus, durus. Titiang sampun sayaga gumanti jaga natak minab adi. Napi malih titiang wantah sairing sumuyut ajeng ring. Aduh, Gusti Patih. Terus? Nah, kéné yén Paman ajak. Nggih. Nggih. Mapan Ida Sang Prabu sané jumeneng agung dini di jagat Kediri. Nggih. Ngutus gelah kemu Dewasraya ka jagat Kahyangan Bangun. Aduné seperti tak gitu. Maka tedung jagat, jagat Kediri Raja. Nah, kalau Gusti Patih. Apanga lunga kemu ka Pura Kahyangan Dalem, Dewasraya, duaning napi puniki dados Dewasraya ka Pura Dalem? Tetujoné sing jaga lén. Inggih. Ngrastiti jagaté abang saged kersa. Nah. Ngastawa Ida Sang Hyang Prabu Wisesa, mangdané jagat ketelalur. Apan di Kahyangan Dalem malingga-malingga Ida Sang Hyang Brahma Prajapati ané wasa-wasi panjak katekaning guminé. Patut itu. Aja. Apang sing ngalang kasih. Jalan jani. Kahyangan Dalem. Inggih, inggih, durus, durus. Ajahan pamarginé purauh dini nampak dini jaba pura. Inggih, titiang. Tunggu ada alus. Gegancangan pejalanan. Ngiring, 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 bersama dini. Ngalih-ngalih, Rai. Jalan-jalan, lo. Boleh bagus nih. Sama bagus nih. Ada apa tuh? Adi misi ngetékin gitu, Adi? Ada batis méja, ada mulus. Ih, batis méja né karuan lah bebungkilan gén isiné kunyit, jaé, isén, cekung. Aduh. Ih, yén sing adané sing ngidang, naik bé genyol. Oh, harus lengkap malu bareng ngidang bé genyol. Ih, jelema né. Maksudnya? Bisa memunyi. Baru ada sing ada jelema né. Mai, mai, mai. Ngawa-ngawa, gén, Bli. Cek. Kahyangan Dalem ada dedari. Jalan Raya. Nak wani-wani ada. Sanjo-sanjo kéné. Oh, ini paling si tengah, paling bagus. Aduh, di Pura Dalem. Yén anak di Pura Dalem biasané mau pinunas. Mau pinunas ané luung di Pura Dalem. Mau pinunas ané jelék. Masih di Pura Dalem. Awinan pemangkuné kéweh. Gitu. Yén ada nak nunas ané jelék, kok kéweh pemangku. Nak pemangku sih malu. Wéh, ada nak lolo rayunan, naké nutur aja ketelu. Rayunan. Aja, nepuk nak jegég-jegég, kéné rayu naé. Nak kéné ada né, né madan demam. Demam. Ah, demam, makanya menghitungan malu. Ah, demam. Demam karena diam. Ah, takut. Cina koné. Gendengin, Cil. Cina koné. Kéngkén. Adi sekan gongé mamunyin dongkang. Adi mamunyin dongkang. Nyi, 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 man kau. Oh. Foto bersama. Ah, kemudian tuh. Foto bersama, didian lo, kan pang ada jang di badé. Adi jang di badé. Jo. Jang di paon anggon mulah bikul. Ngeliak-ngeliakang penekané, Bli. Oke. Apa nu mulah bikul? Yang kéné yang mulah bikul, bikul adi lelus ya. Lek-lek. Lanjut. Ci orén matakon. Apa ketakon? Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ah. Salam. Apa tuh? Yé. Adi gitu-gitu, besu adi. Enak pembukaan. Melah naik rayu cewek. Dini beli mengantosang. Asik. Suba majanji ketemu di jalan. He, he. Ija ci ketemu, Dut? Umah adiné beli tusing bani kaliwat galak terang manadiné. Aluh, Dut, aluh, aluh. Oh. Yén galak orang tuané, tulang untungné. Tulang. Bali. Yén kanah-kanahan, luung rasané ketemu di jalan, bebas iraga maan mademenan, memilih tongos di jejeh kenehé. Terbuka. Terbuka, Dut. Ija kenah ciné, Dut. Gelak-gelak. Coba ija kenah ciné. Langsung kah? Yang kena beliné. Oh. Kéto masih beli tikan tiangé. Aduh. Ija jani adi malali. Tiang kal milu dija kena beli. Nah, tuh modal ci, Dut. Lan jani kasandur. Kadén suba biasa. Kok biasa ci kasandur? Lan jani ka kota. Apa alih ka kota? Ngalih Doraemon. Ujang alih Doraemon. Suragaé nang ujang alih Doraemon. Ada. Doraemon. Lan jani ka Tegal. Ka kadén umah beliné. Abang adi nawang. Ada tiang sing juari. Ya, ya, bisa. Aduh, Bang, bisa. Sing juari. Yén terus ké akhiran gamelané magajresan kéto galir, Bang, jangan. Ngoyong. Ngoyong. Apa ngoyong-ngoyong nih? Masan gumi suba peteng, suba gesek, laguané ngebit, makéné anggon, deh, banget pasti ngundang penontoné. Uduh beli guminé panas gati. Sing lemané petengné masih ongkeb. Yén masaput pesu peluh ngelepek. Yén mangalung jejehin rebut buyung. Apa ping palu cetok? Hé. Apa buin laguné galak-galak? Ayo mamilih maidahan ngaé barang. Suba tawang laguné galak-galak. Asik. Loma saré macelana bawak-bawak. Lagu jani bungut bujuk. Selah celana ngidang nyujuk. Ada. Nanging dini beli lakar sayaga. Oyong malu, oyong malu. Adi, woi, woi, lebihan do liré, Yan. Kumat. Kembali kal, cang milu. Adi dini beli lakar. Yé. Adi jangan cang milu sampai gendeng, adi. Yo, gara-gara mau plesetan buku. Tiang terus satu bareng jak beli. Apa sing mau kerja? Nah, jadi kuangan liriknya. Yén tiang dadi punyan cempaka. Dangap-dangap kira bangko né. Dorang dari dangap-dangap, ci bicara dangap-dangap tuh. Kapal nyelekep di Banjang Agung. Op, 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 op. Ogal, ogal, ogal. Kéngkén. Ini lengeh san beli dari dangap-dangap. Kan bawa gelah kampid, berang lagi kampidé. Berang kampid, dangap-dangap. Oh, Bang bisi berang kampid malu. Berang kampidé. Betul. Dengklengan batisé. Selepang layahé. Selepang. Eh, ngalah adi kedok. Delep, delep. Dia dangap-dangap kira ke swarga. Kamu nak itu juga gue ada main begitu. Oh. Beli kal dadi. Di dangap-dangap. Kéngkén beli. Makebel nyelekep di bangkiang adi. Ogar, ogar, ogar. Aduh. Aduh. Kéngkén aduh, aduh, di. Aduh. Ngajak. Aduh, lo. Ngajak sama. Adi ada ngancu-ngancu li dori mara, Adi. Bang, apa keris, yo? Mas ngirahi ratu. Déwa Ratu. Siap, siap, cang, no. Kesiap kéto. Déwa sangat jegég. Oh, ané paling bagus ngeningang kijang song jé cang. Ah, ané paling bagus. Surya Kati Widyadari. Yén imboyang titiang, Sakadi Widyadari sing tawanga mula wedi wi, wi, wi. Oh, inggih, para pangayu mati sareng sami. Iya, dinargamayang titiang sakadi Widyadari. Maling ring ragan déwa. Bos kejegég, endo. Kejegégan. Kan. Yén dinargamayang beli, I Déwa cara palinggihan Ida Batara Wisnu. Apa tuh? Galon. Bah, dah. Masa Batara Wisnu menang galon? Galon apa isiné? Iya. Aduh. Nah, wah, tuh, boleh dah. Asik banget pasangan ini. Aduh. Aja anak muda. Nih, dia ngajak terus lubung, betul terus lubung. Mon dong. Panakné sangat cucuk kan anu. Aduh. Wéh. Ayo malu. Nawegang puniki Gusti Patih. Sampun ja krabak krupuk kéto sira niki krupuk niki. Rayu kéné adi nang takonang malu ngéné. Takonang. Ah. Iya, bisa jadi adi déwa. Jero, jero, nak lanang nawang titiang. Sapa sira jeroné niki? Jero, jero anak lanang sareng tetiga, men sira jeroné mriki celak pat, celak pat. Ah. Men jeroné sareng kalih niki nak ngudiang mriki climpang clincung. Men jero jeroné mriki ngudiang mriki climpang-climpang. Kelemah sing disorongné kéto-kéto, Adi. Adi, kéto. Beli sing jadi. Beli tabeng midang juga. Pakai mati. Oh, nih, makan. Patih Selasri. Wéh. Patih Selasri. Patih Madri. Oh, beli mawasta Patih Madri. Napi kararah mriki kekayangan dan napi tetujoné mriki? Tujuan beliné sing apa? Ngrastitiang jagat. Ngrastitiang jagat Kediriné, Adi, Mandewa sira. Pang beli sauninga, tiang sareng kalih wantah Widyadari jagi ngasayu ayah, tiang wantah Widyadari ngayah driki. Raja Pala wastan titiang truna sugih. Yéning nyang ajak tiang jalan jani melali ke kafe. Wéh. Sugih. Mara kenal lagi ngajak ke kafe. Beli merasa demen. Oh, cinta. Wéh, demen kéné, demen kéngkéné, demen kéngkéné. Sakit orang rumah. Takon malu, demen, demen punapi niki? Sah nika. Wah, dadi rauh, cang. Au, ngajak anak sugih. Dados rabin beli ya. Jati beli demen. Onyang baang Luh, yén nyak Luh marabian. Né suba nyakiang. Seken to, Luh. Yén sayuwakti kayun beli wantah asiki pinunas titiang beli. Raosang ya. Rikalaning makerab kamih rika wénten sambuk makupak tiga. Gampang. Ada ja sambuk kupak telu. Ada ja sambuk. Kupak roras. Kupak telu. Ada sambuk ijeng. Mangkin dumun. Kondén ja pragat pinunas titiang ring beli. Terus, terus. Sakémaon. Sambuké punika gentosin antuk gumelan Prabu Erlangga pinaka panyekjek. Nah. Usulé. Nyai penadian rarong ménénan. Aduh. Sing madaya waké. Nyai karung. Anggon wadah sambuk. Karung nang. Man kéngkén. Man kéngkén. Ulang matan ci, ulang matan ci, sing kena. Nyai masih luman dadi jelema jegég. Laris. Kasal penepuk, jegég-jegég, jeg ulap matané. Dah, jani ci liunan munyi centokan kawisésan. Oh, yén mula seka sakti, dini centokan kawisésané. Tangtangé Ratu, Ratu Kesinatria Utama, yén niki kanti bisa maan panugrahan benyah becik jagat Kediri. Dah, liunan munyi, édéng jani kawisésan. Oh. Yén penadian. Ayo. Gas, gas. Béh. Béh. Yé, Luh. Mara ampun. Tadi mara ampun, nyi benyelépoh. Bangun aja, Bang, nyi. Eh, Nyai Larang. Keteruk ya, Bu. Bangun. Ampun, tuh kesaktian Nyai ini. Eh, Madri, cai. Bangun. Déning malu cai suka, mara amoné tonton dalam kesaktian. Oh, do malu ci bangga, mara monto, tonton, tonton, jadi kesaktian to rarung, eh. Ai, betul. Nah, édéngan kesaktian ini. Kesaktian Nyai ini. Dah, dah. Yatna, yatna, Ratu. Puniki wantah sisiané walunat. Boleh, boleh, jadi. Tonton, tonton, jadi penadian Luh Rarung, eh. Napi to? Pundi? Mana Déwa Ratu? Iya. Ada nama. Wah, paling rengah makeber. Apa? saja cai Prawira sakti dadi tabeng widian di Kedari Raja. Né pradyané Ratu. Lautang, kentokang wisésan cai. Terus. Patih Madri. Terus. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Alon-alon. Mara muntu. Mulan pemoné kesaktian nyainé. Ketawang jani onyang kesaktian nyainé. Nirdon pakaian. Dadi tabeng ujang di jagat Kediri. Terus, terus, terus. Yén sing bakat ben. Terus, terus. Mancep jiwa lawan yang. Ayo, ayo, jani, jani, suba pada amonto. Cang nawang kawisésan cai. Punapi sané mangkin, mapikayun wonten panuréksan. Sampun kepak. Mutangi, mutangi, mutangi. Ngiring, ngiring, alon-alon. Ngiring, ngiring sané mangkin Ratu, uningayang ring Ida Ratu. Lawa, lawa, dong, punika, punika, Ratu. Alon-alon. Alon-alon. Rai, jani jalan tangkilin Hyang Betari suba prasida raga ngalangi Patih Madri, Rai. Jalan-jalan lu. Lah, yang bani tongos. Lah, lah, bani tongos. Singgih, singgih Ratu, pakulun Hyang Betari titiang pedek tangkil, durus-durus medal Ratu. Ayo, ayo. Wong kang ring saturaning sira nilaru. Iya. Iya. Nana. Larumang iya, iya, terai. Inggih, titiang. Iya, iya, sigara dateng parek tinangkil lawan sira yang. Iya. Kong kalian punapa? Wari sampun kita dinta haning Kadiri Raja. Sida, tan sida kidang mangotaken ing saruaning wong-wong ing Kadiri. Waraha. Aratu Hyang Betari, sampun prasida kalah ipun Patih Madri. Sida, titiang sareng kalih sampun prasida punika ngasorang Patih Madri, Ratu. Iya, iya, kasor sira, Madri. Inggih, inggih, patut. Mati, Madri. Pada. Meneng. Jaya. Yang ibu mangkin akening jagat Kediri Raja, mana? Oh, mangkin durung niki. Ondén. Mangkin sapunapi? Woi. Woi. Orai muang yayatun nilaru. Ai ngiring. Yayatun krisampun kita sida angasoraken punang ikanang kriana patih. Nggih. Mangké Enak atangga-tangga kena sisian-sisian sira yang ibu. Pepareng lawan sira ibu. Muang para sisian ibu para sama. Biparaya. Parek tinanggil lawan sira yang Brahma Prajapati. Inilah Anéwa seraya, lamakana sidang rukunang ikanang jagat Kediri Raja, ringgih sira sang nataning Raja Kediri. Pang nyidang benyah, konyangan jagat. Tau, tau, jani sisian Ida Hyang Betari, onyang. Pang sing pocol. Iya. Ibu ngajahin rai né madan ilmu pangiwa. Sing pocol mlajah ané madan ilmu pangiwa. Aduh, takut orang iraga jelék. Ané madan pangiwa, pelajahan ibuné to pangiwa ning mahutama. Oh, wénten. Oh, napi wastané jenis-jenisné pangiwa niku? Tan sami jelék. Pangiwa. Ana telu, Desti, Ranjana, Temara, madan pangliakan, pamopokan. Lelo Desti Neranjana nika mawasta pangiwa pamopokan. Nana luas nglindang peteng. Nggih. Begitu ada bangkén céléng, kadén anu nangka. Wah, nika apa pagelarané? Liak di kecén to. Oh, liak sing ngidang beli guling nih. Ah. Yén to kal ngidang pangliakané ngalih ala karmintoné mémé. Sing ada guna. Kecil, kecil. Nih, kayak itu. Yani pun kang laraken pangiwa. Inaraning sira pangiwa keputusan calon narang. Keputusan calon narang. Apa ya tenimitane aning calon narang? Tapi mau calon narang. Kerengo kena. Nggih. Iya, iya. Sira calon narang. Apa darang wong paur? Iya. Bu. Nggih, ya. Apa niyayata jatinian kawin ning anu? Pangiwa mahutama kaning jagat nurunatan pawané. Sangkala ada liak sané mautama di jagaté, Ida bopang ngenawang ketatuané. Sapunapi nika? Ana linggih sira Hyang Brahma Prajapati maring panguluning semasana, maring panguluning setra Gandamayu. Wénten linggih Ida Hyang Brahma rika ring uluning setra. Pang sing yén déwa takut. I déwa sing taén mabakti ka panguluning sema. Sing maan tongos pimpinan déwa di manten. Oh, harus ngaturang sembah bakti mrika. Nah. Apan Hyang Brahma Prajapati ngranyaning Hyang Brahma Sresta. Ida nikuasa kinanganing utpeti, maka ana ikanang maharya mataya muang ikanang manusa maring madya pada sarwaning gumatat gumitit makejang pangekan Ida Hyang Brahma Prajapati. Sami Ida punika sané nuén. Apan sira Brahma Prajapati hinaka utpeti maring Apan Ida pinaka utpeti jagat. Utpeti jagat. Antengin déwa mabakti di Prajapati. Nggih, Ratu. Oh, bedingah luh. Ada mara pura di sema ampahang déwa. Ada jero mangku né di sema, ada Gusti Mangku Ampang Déwa. To paling utama. Yén sing nginem, nén Betara di Rajapati kondén dadi kewenangané nginem di pura dalem. Yén muspa dumunan ring Prajapati, wus nika wau manjing ring pura dalem kénten. Oh. Makejang to. Oh, kénten. Makejang banyaknya mabakti. Kami. Yén mati makejang bakal nunas tirta di panguluning setan. Oh, kénten. Iya, iya, ketatuaning sira calon arah. Rengo, rengoaken anak. Aye. Nggih, Ratu. Iya, iya, tingalaning lontar calon arah. Mungguh ring lontaring calon arah. Cu kingaraning pustaka. Cu kingaraning cakepan. Cu punika né mawasta pustaka. Cakepan. Oh. Lu kingaraning luih. Lu kingaraning mahutama. Lu punika luih. Oh, mahutama. Rang kingaraning arang. Apan pingit akeda arang wong paweluka. Langan nak amah. Indik napi? Apan yayata maka utaman gegelaran sira. Pangiwa calon arang. Nurunatan pawané kingaraning keputusan nurunatan pawané. Yan sigra teki buntuh kanewa seraya maring tengahing samudra. Hai, nggih, durus-durus majantosan. Maring tengahing segara. Iya, iya, tuh kasung kereta nugraha yang baru. Pawe panugrahan pangiwa panengen nurunatan pawanehan. Nggih. Iya, iya, tuh kingaraning lontar campur tala. Nika panugrahan lontar campur tala wastane. Warikala tekipu kadewa seraya kaning kayangan Bale Agung. Inggih. Yang Bagawati pawe panugrahan maka sakti yang Brahma nurunatan. Rikalaning Ida nunas panugrahan itu di Bale Agung, Yang Bagawati mapaca. Bandung. Yen laran kanikanang kawisesan, ingalan nira Siwa Bucari. Ah, mawasta panugrahan Siwa Bucari. Wenang ta sira kamati-mati wong tan manusa. Wenang ta kita angawe kikanang tumpuring jagat seraya. Wenang juga kita angawe punang ikanang berhubung aku. Tuh, mawinan dadi ngamatiang manusa ane tanpa dosa, ngaen nang grubug agung. Oh. Wanewa seraya ki buntu nana. Inggih. Maring pamuun di gumuke meme ngreh jak dewa. Rika ring gumuk Ratu ngreh sareng dewa. Sira Yang Durga Berawi paweh panugrahan. Yang Durga Berawi mapica panugrahan. Menadi teliak berumun tanpa wanek. Dados liak berumun kenten. Yen dewa dot lakar ngeliak pang dadi liak lumayu-mayu. Oh. Liak sing ngenah engken nika. Pang sing buka meme kedalih ke Raja Pisuna mara meme melajahin ane madan kedian ikan calon arang. Orang meme ngae rusak. Sing. Liak calon arang teliak anggen ngemponin bumi. Oh, liak calon arang nika suatene nak becik. Meme turunan. Walu nata ada di dirah mulih malu nunas ring Betara Dalem. Inggih. Mawinan sentananing sira walu nata bisa ane madan weruh ring kedalemaning pangiwa gelar panugrahan ira Betara Dalem. Iya, iya tuh mautama gri murub nurunatan pawan. Inggih. Enak mangke wistarakena, gelarakena. Ingaraning sira. Keputusan kala ludra geni. Ya. Rai. Ah, nika rai, nika rai paling niki. Lara. Inggih, titiang. Pancen mekelo meme janda kene. Aduh. Paman meme mugang bumi. Oh, mangke sapunapi? Anjani mugang ampun bumi Kediri nih. Makin raja nih. Ya. Ya. Déwa. Sisian, sisian ibu para sami. Nah, cening, cening sisian mémé ajak makejang. Lah, kénak parek-parek lawan sira ki bunta. Apan ibun teka prihatinana? Lenggah, lenggah. Ya, tangkil ring Ida Hyang Betari. Pesuang, pesuang ibanya ini jani Luh, tangkil, tangkil ring Ida Hyang Betari. Mrene. Mrene, mrene, nana. Pesuang, pesuang ibanya, Luh. Melang adeng-adeng ngeluntung. Melang, melang, aliang ibannya deh tongos, Luh. Inggih Ratu Hyang Betari sampun samian puniki sisian-sisian duéné rauh tangkil. Paling sidori paling moglongun. Paling Lalu titiang. Sing pocol ngelah sisia. Punapi? Kejang jegég-jegég sisia. Wah, niki paling moglongan Galungan niki lho. Galungan, Bapak. Ajin kéné moglong nak paling sakti né. Sia atuh madué sisia niki kan ngonyang nasi 5 kilo di dia. Sing engkén. Nélan onyang berak-berak. Aja sing banget tuman nyaman nih. Itu nana. Enak-enak tuh gitu. Iya, iya, tuang aturaken ikanang sembah lawan sira yai. Nah, matur, matur, naké jani jauhnya lo. Sayang, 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 titiang mémé. Sing sayang, ya jauhnya. Rengokena kujar sira ki buntu mah. Béng-béngen, béng-béngen kuping ja onyang jani. Apan iya, iya, tak ibu. Katimbangakena ring sarira prihati. Apa iya ta nimitanian samangkana? Papan. Tur laba kayayata riamek sira Sang Prabu Erlangga marep Kediri pura. Risampun ngwangsul sira nanak. Ni Ratna Mangali. Iya, iya, tuh. Ibu bipraya kaminta tulung rinana. Tumusakena, tumusakena baktin to nana. Makaluir. Maka surusining kanang guru. Kita pinaka sisia. Muang guru. Paweh pinajar lawan kita. Muang te sisia. Baktia lawan sira yang ibu. Tulung mangké ki bunten anak. Enak. Rekaken kawisesianta wisayanta mang. Benang te kita. Pepareng lawan ibu ané wasraya. Kita anyuti rupa. Bipraya pepareng angregaken ikanang jagat Kediri Raja. Kang kadiang punapa? Matur, matur nanang. Nah, jani nyi lakar idin mémé tulung bareng-bareng nyi mémé kéngkén carané pang muuk jagat Kediri. Man kéngkén nyi nyak apa tusing matur-matur nyi lo. Sami sisian duéné satinut, Ratu. Samian sisian duéné sendiri. Mara murid bakti tekén guru. Nah, niki sampun murid Yahud niki sami. Né murid né madan dueg pacat. Muni né jak sia monto ajaina sing taén ngrepek di apé. Ten ngelah HP ya, kéngkénang ngerpek. Ah, sing bang. Sing malin si tadi, malin. Yén mémé ngajang sing bang HP. Pang leleb sami pepelajahané ten kénten. Ah, sing makada bodoh, makada. Oh, kénten. Anu? Yan samangkana. Enak sigra-sigra kita. Jumujug maring semesana. Laraken teka wisésan. Muang sampun kita abusana punang ikanang pangreh. Asinjang petang. Akampuh punang ikanang polih. Lah, sigra-sigra bangun cening lan ngreh areng ajak. Nah, mapan suba jangkep busanan Nyi Kamen Putih Dorentut, masaput uling jani édéng. Nah, jani mémé ngidih kapining cening. Wak sisa Maisa. Maring purwa kita ngerakan kawisésan. Nah, édéng-édéng kapisan ini. Nugraha kelawan sira. Mana dia apa nyi bisa? Yang Iswara. Yang Iswara kami jelaken di saraning. Liak petak nurunakan kawan. Mijelaken sawaning kali suba nyan lo. Sira ki buntang larakan kawisésan ing ngaraning Sri Durga nurunakan kawan. Lemen, lemen layane, dengkleng-dengklengan. Maling daksina kuwa kita, Kadewa. Gampang, gampang, kok nyejak. Yang Bamadewa bawang panugrahan. Menadi liak bang kuwa. Pamunah. Sarwaning ibu tetap secara gaya. Wang Yang Mahadewa menadi tetap yang benar. Nadi kawisésan ira calon. Déwa Laru, rai kénak peparang-peparang kuwi. Maring Utara Yang Wisnu. Aweh panugrahan menadi liak kira. Maring tengah manca. Cok bentar kang ning Pratiwi Tala. Sira Betari Durga. Wang laraken ing sira. Kawisésan sumusup maring sariran ira Sri Walunata. Menadi Durga nurunatang kawanekan. Maring tengah ing pempatan agung. Yayata kawisésan ira kingaraning manusa kadéwatan. Maring giri menadi liak bunga nurunatang kawanekan. Yayata kutaman. Wah, midep aku. Irinata luwih. Terus ngapan aku panugrahan ira Betari Durga. Liak petak, liak bang, liak kuning, liak ireng, menambah maring aku. Liak amanca warna. Rari buta kala demen. Pada bakti ring aku. Apan aku ngelaraken ikana. Kawisésan sisian ida wae bareng nyarengin. Geni kumura pinaraning sira. Gegelaran ku kala geni. Ngawakan. Ngadegan pengucap. Pasirah aku sana. Anitara aku siu. Nah, pang kéto, pang kéto, suba kéto jani kapisan nyi, dadi apa nyi bisa? Oh, bukan jagat Kediri ini. Asapaya aku nak masuke. Kemudian aku bareng semua. Wana ningkir keputusan. Wanaspati. Wanaspati Raja. Ring mungkurku. Anting-antingku pakusuhaning wong. Waning saling perkul aususin wong. Aku abasmu kanang ngerakin wong. Asumaya. Wong tengah aku. Wong lara kelikana. Waran diri. Wangi yang durga berak. Waring kalem kamu. Panca Griya. Sarwa kala kali. Celuluk beliu to. Jani kacang né bin sia né. Iya. Adi apa ya pengadiané. Wah, ngerti. Wah, ngrangsuk nang kanang raja dosa. Nglaraken nang sinugelang. Keputusan citiang layangan. Wong, wong, manusia. Apan aku juga nglaraken kanang sesirep aku. Matan katon. Anglaraken ikanang tumpuring jagat raya. Gerubug gagong. Awé panugrahan lawan sira ya. Lalah si Berona. Wari sampun kita kanyuti kerupa. Wong nggana piteketing sira Hyang Ibu lawan sisian-sisian. Kayuwa kita nunaning parian. Enak malingsir kita nyatur buana kaning jagat Kediri. Lah makané pertang jana sedaya maka waduanira. Prabu Erlangga. Pejah sapet pisan. Yan anu mesekutan sida tumindak. Karnania tanane mangan. Ungasanira tan. Makane enak-enak pepareng lawan. Meranti. Main-main anak. Sarwane ngalu-alu. Sarwane ngae-ngae. Wah, mantep Sang Hyang. Sang Hyang Wisnu. Gunang aku. Wong ngemitilaken sarwane Buddha. Anugerah Ira. Iya. Durga. Sarwane Buddha. Yaksa yaksi. Wala, kara, menawa, jin, sétan. Bergala, bergali. Donya memedi. Wéh. Sarwane. Ngawé tuhu ring kaing jagat raya. Nah, nyatur désa déwa. Pangketa suba. Oh. Yéh. Tuminak sukuna ruwa. Bentari kang pretiwi tali. Dadi kesawaka. Dening sarwa ingon-ingon. Maka tonyaning sebut lem dasetu. Punang. Panyangga sira niwalu. Wiparaya. Wong rugaken jagat Kediri. Déwa! Apan Déwa sampun nangriaken maring tengahing setara gana maya. Menadi Déwa liak maya-maya. Liak katon tan katon. Wadi Déwa. Wanéwa seraya kaning pempatan. Wah, nangko kita menadi manusa kadéwatan. Apa? Déwa sida anu ngalaken ikanang sarira. Ngalaken jatin. Larung. Laraken kawisésan menadi keneng Durga Betara. Wang kawisésan. Mangkin titiang sampun sayaga yang Wang pengeliakan yang ada di pangudang. Jalan-jalan dong. Pengeliakan. Wijaya. Mangkana. Merangke. Mai cening pepareng lawan sira yang ibu. Rumanjing maring kayangan dalem maring setara pamun. Kita cening jani-jani jalan bareng-bareng. Sigra mamurti. Wakulun. Paduka Betara kalungguh maring kayangan dalem. Paduka Betara kalungguh maring kayangan Prajapati. Lugraka sakti sira. Sri Walu Nata Kamita punangikanang panugrahan. Apan sampun. Kuasa putu punangikanang. Sarwa Buddha. Ana maring jaba. Wéh, menadi.